1945. The war is over. But in the kitchen. Hey. Hey. At the tables and throughout the city. The stories are just beginning. Inbilla dig inte att en karriär inom restaurangen är en möjlighet för dig. Vi får väl se. The Restaurant. Double episode premiere Sunday at 2200 on Epic Drama.